Ashe taa oleng tenkaraki ena rishata nanyaaka Enkai aisho iyiook manyaaki atumo. Iyiololo ajo kias oshiake ena nabo kata te wiki kinteng'en ate imbaa naipirta enkutuk ang' orng'ejep lang' le kimaasai enaa eniyiololo. Aimaki oshiake imbaa kumok naimaka taata naikilikuan intae peyie tenaa kerishata edukuya ing'orita ironya subscribe button peyie aa ore enkata pookin napik video naijo ena nitum atodua nikintodol YouTube amu aata osiligi ajo meeta nchere keitu itum embae ng'ejuk nemiyiolo oshi ashu neitu oshi ining. Amu ajoki oshiake intae ore tipat ena channel ang naa pee kinteng'ena imbaa nikintadamuno doi kulie nikiyiolo apa naatorikinote iyiook amu kerikinisho kuna baa. Ore taata naa kayieu naimaki imbaa olkuak lang apa oos ilmaasai ajo sii nanu naa piilotu alo aitereu neisulaki tesiai naji enenkuso. Eyiolo apa ilmaasai aatukusoto kake ore kulie baa apa naas nemeekure eetae taata. Naa ninche ajo peyie aimaki taata imbaa apa naas ilmaasai nemeekure eidimayu neesi taata araki doi ninye nemeekure eyiolo iishoritin ena rishata taata nikitii. Neeku sii matolimu anaa tenkitanyaanyukoto eudoto oo nkiyiaa. Ore apa ina naa enkuso apa naa ormonekie duo apa sii oitodolu ajo ormaasani ele tung'ani. Naa ore taata iltung'anak ooti le kuna olong'i nemeekure eidimayu neesi ina tenkaraki imbaa kumok naetuo. Tenkaraki sukuul, tenkaraki doi ninye maendeleo we lototo e dukuya enkop anaa enikidolta. Etii enkolong naimaka naliki intae ajoki aelong agira aimaki irubat najoki apa intae ore enkiok naa keeta sininye irubat enyenak amu ore shumata tene naa keudi apa naa ninche eji inkitipeta naa ninye apa epiki irkiku amu kepiki apa irkiku naaduo ookusoreki. Ore abori tene naa keji segeruani naa ore apa keudi ajo sii nanu naa oltung'ani inkiyiaa nepiki entoki naji enkulale aajaru. Ore peidipi aatajaru naa keitokini ajo sii nanu naa piilotu alo aitereu aikod nepiki naaduo neipili toosaen. Naa eiriamari ina ajo sii nanu weneba oltung'ani. Amu ore apa tenaa oltasat naa keeta ntokitin naapik. Eeta apa epik apa iltasati entoki naji sakankari, sakankari naa eton eetae iltasati ooji oloo sakankari o tenakata. Naa ore sakankari naa ntokitin apa laijo olosuyai oitobiruni naa apa oopik iltasati inkiyiaa. Eetae siininche irkulangul. Eetae irkulangul, intokitin apa naitobiruni te mpira, edo kulikae, neibor kulikae, nenyori kulikae, ninche apa epik iltasati inkiyiaa abori tene ajo sii nanu naa isegeruani taa ninche agira aimaki tenakata. Ore peeku intasati, intasati duo ashu intomonok ashu ata dii ninye isiankikin naa kepik amuna. Kepik amuna neetae apa entoki naji nchonito oo nkiyiaa naitobiruni naaboruni toolonito neikodi aapik isaen naa keji neji naa nkonito oo nkiyiaa kake ore nena naa ntasati apa naapika mepika isiankikin. Ore apa isiankikin naa amuna ake ajo sii nanu naa neipila neipili nkiyiaa nepika amuna nepika ajo sii nanu naa irkiku aapik enkitipeta neeku ore taata ina naa enkuso apa ina. Epik sii dii intasati ajo sii nanu naa piilotu alo aitereu epik apa epika dii apa surutia. Ore enapa surutia tenebarni olaibartani ajo sii nanu naa naa kedumu entasat ng'otonye tenaa emoruo ashu kokoo enye nepika nena surutia ajo sii nanu naa piilotu alo aitereu. Ore nena baa naa imbaa nemeekure eidimayu. kake sidain tenikiyiolou ajo eesi apa. Eetae sii dii apa entoki naji emuata, kemuati kake ore naaduo apa naa siankikin emuati, aamuat inkaik ajo sii nemuati inkejek. Neeku meidimari oltung'ani nemeeta enaidim ataasa amu etamuataki irpirankashi ajo sii neitadoyiori tukul ompaka emurto enkaina. Naa ore apa sininye ina naa enkuso nemeekure eeta erishata naasieki tena rishata taata ena rishata. Naa ore apa entoki nena sekenke naa entoki apa naji orpurukati eitobirieki, ntokitin naagoli nena nemedupa oleng iltung'anak ooti lena rishata. Kake sidai oleng ake tenikiyiolou ajo sinanu naa orkuak lang sidai amu ajoki oshiake intae ore oltung'ani naa sidai teniyiolou ening'uaa amu inakata iyiolou enitii nintoki aaku iyiolou eniloito. Naa ina oshi paalotu aimaki nkuti baa pee kitum atadamu naimaki tenkaraki iltung'anak lang ooti ajo sinanu naa piilotu alo aitereu aiko nejia. Aimaki oshiake ele kuak lang sidai enkanyit, enkirorokino, imbaa nena sidain nemaurei aimaki. Ore enkirorokino naa ore apa inkera kutitik ajo sinanu naa naa kiroroki iltung'anak aa botorok ashu moruak teninche niroroki toolukuny. Nejia apa etiu enkirorokino ormaasai, enkirorokino enkanyit, orkuak sidai apa ilo leton ake kijoito woi naaji elo ilo kuak dukuya. Orkuak lenkanyit, orkuak losotua, ore piidol oltung'ani tende niroroki amu meeta aitoki nincho, enkirorokino ake nelo ilo tung'ani kirrepita ajo enkerai ina naata enkanyit. Neeku sidai tenikintudupaa ilo kuak hoo nadol ajo meyieuni oshi taata oleng kake orkuak apa ilo sidai oitodolu osul nitodolu enkanyit ajo sinanu naa piilotu alo aiko nejia. Neeku aimaka taa esiai orkuak lang, esiai enkanyit, esiai enkirorokino, eudoto oo nkiyiaa, natolikio intae entoki naji enkitipeta, natolikio intae entoki naji isekeruani, ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naa ninche naa apa epiki inaduo tokitin pooki natolikio. Eetae sii apa entoki naji ilalo napik intasati inkiyiaa, intasati taa nena. Intokitin nena nemekure eyioloi tena kuna rishat entoki naji lalo. Ore naaji piitum entasat moruo naa ekindim naaji ake atoliki entoki naji ajo sinanu naa piilotu alo aitereu lalo. Eetae entoki naji embuata naa tenikisipu oleng naa indim atodua embuata ajo kabwa. Naa ore taata nena tokitin meekure akeyie edupa oleng, nemeekure enare oleng neitudupari ainyo? Tenkaraki ore taata ena naa entoki nikintoduaya nikilikio ajo ira olialo orere. Niyiololo ajo eya oshi nepuku imbaa naa keya nemeyieu oltung'ani neyiolouni ajo kolialo orere ilo tung'ani tenkaraki eya nepuku orkwenyi naa iltung'anak lenkaji naje eyieuni neeku meyieu naa ore pee king'ori ake teidie neyiolouni ajo ira olialo orere tenena rishat.